ADC chubachu BJP no kaisa phano vote riya. Vote riya, vote riya. Asani ADC chubachu CPM no kaisa phano vote riya. Vote riya, vote riya. Asani ADC chubachu CPM no kaisa phano vote. Tipra Motha Party ni party no Anandpari o vote ri kabang vote bai kwplai khlai nai. Khlai nai, khlai nai. Asani ADC chubachu Tipra Motha Party ni party no Anandpari o vote ri kabang vote bai kwplai khlai nai. Khlai nai, khlai nai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Asani ADC chubachu Tipra Motha Party ni party no Anandpari o vote ri kabang vote bai kwplai khlai nai. Khlai nai, khlai nai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Asani ADC chubachu Tipra Motha Party ni party no Anandpari o vote ri kwplai khlai nai. Khlai nai, khlai nai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Asani ADC chubachu Tipra Motha Party ni party no Anandpari o vote ri kabang kwplai khlai nai. Khlai nai, khlai nai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Asani ADC chubachu BJP no. Au, au, au. Au. Asibad nango. Nini khuri asugwi bo khose phui tongo. Sabo, sabo, sabo phui tongo. Ha? Sabo. Wansa rokno hwno. Oh, abo na, abo na, abo to se. Ei, abo bagwi no chini borok thik tongya bwle. Abo bagwi no chini bubagra mo khiklai tabuk tongo. Baksa baksa chini Tiprasa se abo. Nini jaga tongwi no, nini hago tongwi no borok abo hai khai tongo. Ha? Chini Nakaspara ni booth committee ni secretary ni bupha. Oh. Chini booth secretary ni bupha. Kaham khai to. Kaham khai to. Bui bai ta. Asani ADC chubachu Tipra Motha Party ni party no Anandpari o vote ri kwplai khlai nai. Khlai nai, khlai nai. Asani ADC chubachu Tipra Motha Party ni party no Anandpari o vote ri kwplai khlai nai. Khlai nai, khlai nai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Asani ADC chubachu Tipra Motha Party ni party no Anandpari o vote ri kwplai khlai nai. Khlai nai, khlai nai. Asani ADC chubachu Tipra Motha Party ni party no Anandpari o vote ri kwplai khlai nai. Khlai nai, khlai nai. Bubagra long live. Long live, long live. Asani ADC chubachu CPM no kaisa phano vote riya. Vote riya, vote riya. Asani ADC chubachu BJP no kaisa phano vote riya. Vote riya, vote riya. Asani ADC chongmari o chwng CPM no kaisa phano vote riya. Vote riya, vote riya. Belai khe hambai. Chwng tini watwi sek sek phano, watwi bisingo phano chwng thagwi tongya. Phainai je 12 tarik je chini TTAADC ni je chongmari, o chongmari no rwgwi tini Nagpur VC ni je bubagra no hamjaknai tei ha tei dopha no hamjaknai je chini thansa mari o je tongnai, chwng jottono pal baksa khe khorang tisa laikha je phainai 12 tarik o chini je mulloban vote, je chini o vote no chwng kebono riya, chini ha tei dophano nangna bagwi, chini Tiprasani odhikar no narwkna bagwi chwng tini khorang tisa laikha. Tini khorang tisamani bisingo phai sok paikha chini 45 Komolpur ni block president chini borom gwnang Topon, tongo chini YTF ni Monoranjan, tongo Sumit, tongo chini madam Binota, tongbai chini jotto nino, jotto amchai nino, chini chakra jugrok jotto nino ang aswk mung maya. Kaisa naharmung mano je chwng phainai je chongmari bwskangni je 12 tarigo chwng puito tei bisas tongo, chwng jesa khe bono kwplai wngnai, lukurok bubagrani logi tongo, lukurok thansani logi tongo, mono sana muchungo chwng tabuk khwnaui tongo je BJP hai party rok rang twi twi gari o mane chini vote no paina bagwi abo hai khe para para amchai guruk tongmani chwng aborok khwnao. Ang mono sana muchungo 9 Halali Asrambari o sudu rang gari bai twi bai gurukma bai wnglak. Helicopter bai rang ni watwi wari phano mo je bubagra chongwi rohormani mo Halali Asrambari ni je borok rokno mechennani abo impossible hai si. Abo impossible, abo kuno dino wngwi maya. Abono sana muchungo je borok rok rang bak phainai bak phaitun, boni rang jodi nokno bedok khe norok rang nai paidi, karon hwnkhe o rang keboni ya, o rang chini no hai si, chini no rang abo, karon hwnkhe o rang no borok misuse khai tongo. Aboni bagwi no mohai jorao chwng joto ma bujinai, bujiwi bo party no logi rikhai chini dophani bagwi, chini hani bagwi, chini je odhikar maya wngwi tongmani, o odhikar no bo party tubui phaimanai. Abono jotono uansugwi bujiwi phainai 12 tarik chongmari o jotono vote rinai hinwi ang kha uansugwi ani kok samani orono pairikha, belai belai hambai. Chwng chini Komolpur party ni Halali side, chini Tipra Mothani warriors rok chwng samung tangna bai nokhorjak. jesuk chwng saimano, ebong thaisingo nuk tongkha gari o borok berai laioi, para para kami kami berai laioi, para o borokno rangni proposal ri tongo. Kintu aboni kunu problem kwrwi, chwng o Halali Asrambari je bubagra chongwi rohormani chini youth ni dynamic leader Rashmit Debbarma, chwng bono anaros mario vote riwi chini yang Halali Asrambari o chwng win wngnai, ebong bigoto 2021 o je vote mamani aboni slai tei tin double vote manwi chini bubagra kwplai wngnai. Chini Tipra Mothani hapang achuk tongo, teisa haino hai Tipra Mothani hapang wngnai ADC o, ebong 2028 o je imang chwng Tiprasa rok nuk tongmani, Tiprasa ni mukhyamantri wngnani hini bisingo thangwi tongo. O nirbachon ni bisingtwi no chwng jawab rinai BJP no, ebong BJP ni basko taklai ei 26 nirbachon no khali wngnai.